بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, вай дӀайогӀучу урокехь дийцина долчу дакъанна жимма тӀетоьхна масалш, и сужуд тилават дийцира вай, тӀаккха и сужуд деш йолу меттигаш Къуръан тӀехь 11 меттиг ю элира вай. Иза сужуд тилава бохуш йолу дакъа дара-кх вай дийцина меттехь, хӀара иштта и дийцира-кх вай. Цул тӀаьхьа сужуд тилава, и сужуд дара, иза деза хилар, и суннат хилар, тӀаккха дукхахболчара суннат ду аьлларг иза дийцира вай. ТӀаккха цхьаболчара Абу Хьанифа, Дела реза хуьлда цунна, цо важиб, цуьнан мазхӀабехь важиб ду аьлла, кхиболчара Ӏеламнаха суннат ду аьлла, иштта дийцира вай иза. Делахь и мичахь ду и, 11 меттиг ю аьлла хьахийра вай и. Делахь и меттигаш кхузахь билгалъяьхна кху вай жайна тӀехь, цундела жимма шуна кхетам хилийта хьахо лаьа суна иза. مواضع السجود да, меттигаш, сужуд деш йолу меттигаш Къуръан тӀехь. Кхузахь билгалъяьхна, хьалхарниг Суратул АӀраф тӀехь ю иза, الآية кхузахь гойту, 206-гӀа аят ду иза, وآخرها, цуьнан чекхдерг, ولو يسجدون бохучохь хуьлу. Цигахь билгалъяьккхина цхьа билгало ю шуна цигахь, тӀехула хьаькхна сиза хуьлу, тӀаккха тӀехула диллина сиза хуьлу цуьнан, тӀаккха билгалъяьккхина сужуд деш йолу меттигаш. Иза 11 меттиг хӀара, цхьа меттиг Сурат АӀраф тӀехь ю, шолгӀаниг Сурат РаӀд тӀехь ю, 15-гӀа аят ду, وآخرها чеккхийна, وظلالهم بالغدو والآصال аьлла меттигехь, цигахь сужуд дан деза аьлла. КхозлагӀниг Сурат Нахьл тӀехь ду, кхозлагӀа меттиг Сурат Нахьл тӀехь, 49-гӀа. وآخرها чеккхийна, وهم لا يستكبرون бохучохь ду шуна иза. Иштта доьалгӀаниг Суратул Исраъ тӀехь ю, 107-гӀа аят. وآخرها чеккхийна, цуьнан чеккхий муха ду аьлча, يخرون للأذقان سجدا аьлла, иштта цигахь сужуд дан меттигаш ю уьш. ПхоьалгӀаниг Суратул Марьям тӀехь ду, الآية, 58-гӀа аят тӀехь, وآخرها خروا سجدا وبكيا аьлла меттехь, цигахь сужуд деш меттиг ю. ЯлхалгӀаниг Суратул Хьадж тӀехь ду, 18-гӀа аят тӀехь, إن الله يفعل ما يشاء аьлла. ВорхӀалгӀаниг Суратул Фуркъан тӀехь ду, 70-гӀа аят ду иза, وزادهم نفورا бохучохь. БархӀалгӀаниг Суратул Намл тӀехь ду, 25-гӀа аят. وآخرها ويعلم ما تخفون وما تعلنون аьлла, иштта цигахь сужуд деш меттигаш ю-кх уьш билгалъяьхна. ИссалгӀа меттиг Суратул Сажда тӀехь ду, Суратул Сажда, 15-гӀа аят ду иза, وآخرها وهم لا يستكبرون бохучохь. ТӀаккха 10-гӀаниг Сурату Сод тӀехь ду, ая, 24-гӀа аят ду, وآخرها وخر راكعا وأناب аьлла. Иштта 11-гӀа меттиг, иза Сурату Фуссилат тӀехь ду, аят 37-гӀа, وآخرها إن كنتم إياه تعبدون аьлла. 12-гӀаниг Сурату Наджм тӀехь ду, ая, 62-гӀа, вай, فاسجدوا لله واعبدوا аьлла. 13-гӀаниг Суратул Иншикъакъ ду, الآية, 21-гӀа ду иза, вай, وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون аьлла, цигахь сужуд деш. ДейтлагӀа меттиг, ейтталгӀа меттиг Суратул Ӏалакъ ду, ая, 60-гӀа, وآخرها واسجد واقترب аьлла. Иштта билгалдаьккхина, хӀара 11 меттиг ю Къуръан тӀехь билгалъяьккхина сужуд деш йолу меттигаш аьлла. ХӀинца Къуръан тӀехь цхьа меттиг гойту ас шуна, цхьа шиъ меттиг. Ӏуьйшо, масала, меттигехь цхьа меттиг ю. ХӀара Сурату Намл тӀехь дерг дарий, хьовсал, меттигехь, вала хӀокху меттигехь сиза хьаькхна гойту тӀехула. ألا يسجدوا لله боху меттиг, ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبء боху хьадогӀуш аят ду. И сиза ду хьаькхна, хӀокху меттиге кхаьчча тӀаккха, аса масал тӀехь, ويعلم ما تخفون وما تعلنون дара-кх аса масал тӀехь вай дийцина долу. Кхузахь тӀаккха хьадогӀуш кхин а, хӀара меттиг хьажа, الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم аьлла, и меттехь йолуш и хӀума ю шуна. И меттиге кхаьчча сужуд до вай тӀаккха боху цара и метте. Сужуд деш йолу аят хӀара ду, метте сиза хьаькхна дара аят ду, дара сужуд деш йолу меттиг хӀара ю боху цара. Иштта билгалъяьккхина хуьлу шуна иза. Цигахь а ду, тӀаккха меттиге, Суратул Ӏалакъ тӀехь а ду иштта, жу, меттехь ю шуна, меттиг вай шуна. Меттехь. كلا لا تطعه واسجد واقترب аьлла, меттигехь, хьан сужуд деш йолу меттиг тӀехула хьаькхна сиза аят гойту шуна, иштта тӀехула хьаькхна сиза ду, а меттехь и меттиг, иштта сужуд до ахь цигахь. Метта ма кхаьчнехь, рукуӀ ца деш, муххар охьа летташ волуш, сужуд деш аят ма кхаьчнехь, меллаша охьа а воьдий, сужуд дан а дой, корта тухий, ламаз тӀехь лаьтташ валахь хьалавохьо. Вуьшта хьо Ӏаш доьшуш валахь, меллаша Къуръан охьа а дуьллий, хьайн сол тӀе хьайн сужуд дой юха а, кхин а дӀадоьшуш валахь дӀадоьшахь. Иштта и меттигаш ю шуна, со тӀехь билгалъяьхна ю шуна, иштта хьажчахьана хӀора ду шуна, иншааллахӀ. ХӀинца вай тӀаккха тахана, иншааллахӀ, вай тажвид бакъонаш, вай дукха йолуш йолу тажвид бакъонаш вай чекхъевлла. Цундела десолчу АллахӀ Дала къинхетам бойла жайнаш яздинчарна, я йоккха ял йойла, иншааллахӀ, кхана, эхартахь кхана пайда хир бу, вайна, иншааллахӀ, ял хир ю, вай къахьегарна. ТӀаккха ас дукха дерг дийцинарг вай тажвид бакъонаш, йийцина бакъонаш, хӀокху жайни тӀера, жима жайна ду, жайни тӀера яра Рисалатул Ирфан фи тажвидил Къуръан аьлла, шайх Рамадан Дибо яздан дара, Дала къинхетам бойла цунах, иза а дара, тӀаккха меттиг Ал-Вадихь фи шархь ал-Мукъаддимат ал-Джазарийя фи Ӏилми тажвид аьлла, хӀара жайна а дара, Убайдат Даъас бохуш, Убайдат Даъас хӀокхо яздина жайна ду хӀара, хӀокху тӀера пайда эцар вай, тӀаккха вукху жайни тӀера дийцар вай. Иштта болх бина, тӀаккха аша хӀинца къахьегахь, дукха долуш долу тажвид бакъонаш аьлча, кхин тажвид жайнаш-м шорта даккхий жайнаш а дан ду, делахь а коьрта йолуш йолу бакъонаш вай хьахийна, иншааллахӀ, оцу тӀехь кхачам хир бу аьлла хета суна, дуьхьал дӀабуьйлуш болчарна, Къуръан Ӏамош болчарна, шайна цунах пайда эца, АллахӀ Дала шуна тавфикъ лойла, АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай массарах, вай лелош стаг шен дуьхьа дойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.